الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Nang Idul Akbar, nang Idul Adha, panika dikenang kalaban sambelian, kalaban kurbanan. Kadito setong gambaran yang menggambarkan banyak peristiwa-peristiwa Nabi Ibrahim yang banyak mengorbankan abadna, keluargana. Ben setejah si ampun paringake ban Allah dengan Nabi Ibrahim diserahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahu akbar.